Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Мар вал тунсыкоез туннэ нунал ӵоже, нырысь вакчияк. Берло дыре коронавирусэн черламъёс нуналлы быдэ 100 лыдпус котырын возисько. Та югдурез лэсьтэм тестъёсын герӟало. Туннэ нуназе гурт школаосын «Точка роста» центръёс усьтӥськизы. Сыӵе огъяроссия марафон радъямын вал. «Удмурт кылдунне» нимо ивор сётонъя но дышетонъя портал усьтӥськиз. Сое кылдыто тодос институтысь ӧнерчиос. Берло дыре коронавирусэн черламъёс нуналлы быдэ 100 лыдпус котырын возисько. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын та югдурез лэсьтэм тестъёсын герӟало. Азьвыл эм учреждениосын басьтэм вань зэматэм но юанъёс кылдытӥсь тестъёсты Роспотребнадзоре выльысь лэзё вал. Отысь 40 процентэз гинэ анализъёс зэмаса вуылӥзы. Табере ковид шараяське тест понна кыл куто вань лабораториос. Увеличилась за счёт того, что лабораторная диагностика в лабораториях Министерства здравоохранения, выдавая свои анализы, естественно, подняла этот процент. Но это ни в коем случае не повлияло на общий процент заболевших, потому что в любом случае вся лечебная система, весь персонал медицинский, он прежде всего настроен на клинико-эпидемиологическое течение заболевания. Мы госпитализируем не по факту положительного мазка, а по факту течения заболевания. Туннэлы ковидэн черлан 5200 пала учыръёс пусъемын. 93 адями улонысь кошкиз, ньылез соос пӧлысь эмчиос. Нош огъя 550-лэсь трос ӧнерчиос висемын. Али со пӧлысь 144-ез эмъясько на. 19-эз ковид центръёсын, 1500 мындаез эмчиос ОРВИен больничнойын пуко. Соин эмъяськонниос ӧнерчиос ӧвӧлэн туж курадӟо. Юрттӥськыны валтэмын 150 пала студентъёс-ординаторъёс. Та дыре зол вӧлмо кынмам висёнъёс, соин Минздравын шаерамы улӥсьёсты ӵукнаосы врач доры приёмъёсы ветлэмлэсь но ало яке эмчиосты доразы ӧтьыны косо. Секыт операциос пыр потэм улосчиосмылы нимысьтыз юрттэт кулэ вир лэзьыны. Туннэ Ижкарын «Донорская осень» акци ортчиз. Отчы 18-ысен 30 аресозь егитъёс пыриськизы. 3 час куспын 15 литр вир люкаськиз. Пусйыны кулэ, тужгес но ӟечлыко вир ӵапак егитъёслэн луэ. Соин ик акцие пыриськемзэс соослэсь возьмало. Чакламъёсъя, вирзэ сётыны одӥг пол лыктэм адями эшшо вуэ на. Эмчиослэн верамзыя, вир сётон кулэяськисьёслы гинэ ӧвӧл, донорлы но туж кулэ уж. Озьы вир выльдӥське, иммунитет юнма, шуо. Туэ акциын басьтэм вир ӝыны арлы карантинэ интыямын луоз. Сое сётӥсь адямилэсь тазалыксэ эскерем бере гинэ эмъяськонние лэзёзы. Ватсалом на, та дыре вир басьтон станциын 3 тонналэсь трос вир возиське. Со котькыӵе шуэрес учыръёслы тырмыны кулэ но, ноку но мултэс уз лу. 250-лэсь трос элькунамы улӥсьёс маска нуллымтэзы понна кыл кутон улэ кыскемын. Со сярысь Роспотребнадзорлэн элькун управлениезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез ивортӥз. Тодады вайто, 11-тӥ куарусёнысен одно маскаен ветлыны косэмын, сое быдэстымтэослы алон сёто яке 30 сюрс манетозь штраф тырыто. Со сяна, санитар врачъёс предприятиосын пуктэм чакласькон куронъёсты утемез эскеро. Озьы пандемия кутсконысен Роспотребнадзорлэн вазиськонъёсызъя судъёс 27 огазеяськонъёслэсь ужзэс суретӥзы ини. 1-тӥ коньывуонысен вань мерлыко тыриськонъёс, нош со пенсиос, пособиос «Мир» картае гинэ вуозы на. Со сярысь тодэ вайытэ Пенси фонд. Кин та дыре выплатаосты Visa яке MasterCard карточкаос пыр басьтэ, соослы йӧскалык тыриськон сӧзнэтэ выжыны кулэ. Со понна вазиськоно сыӵе банке, кудӥз пыр али вуо пенсиос но пособиос. Банк интыын ик «Мир» картае выжтоз. Пенсиосъя фондысь ӧнерчиослэн верамзыя, пенси вуонлэн дырыз уз воштӥськы. Озьы ик котькуд толэзе 10 числоысен кутскыса карточкае келямын луоз. Воштӥськонъёс могӟет уз кылдытэ та дыре почта пыр коньдон басьтӥсьёслы но. Шутэтскон инты гурт шорын. Дэбес ёросысь Тыловай гуртын улӥсьёс ас мылкыд каремзыя тыметсэс сузяны-утялтыны басьтӥськизы. Тыловай гурт шорысь тымет 90-тӥ аръёсы лазегаз. Сое выльысь чыпыны вазенгес малпало ни вал, но али гинэ муг луиз. Со понна гуртоос дэмен кенешыса огазеяськизы. Кин маин быгатэ, юрттӥське: техникаен, киын. Чыпим ке, тылпу кысон машиналы ву басьтом. Нылпиослы пыласькон, калыклы шутэтскон, чорыган инты гурт шорын луоз, шумпото гуртоос. Тазьы ик Но кытысь уксё курытэк, Туловайын улӥсьёс нылпиослэн куремзыя хоккей коробка лэсьтӥзы. Гуртын спортэн эшъяськисьёс трос, нош спортплощадказы йӧ ӧй вал. Та дыре школаязы хоккеен секция усьтыны дасясько ини. Удмуртиын мобильной кванториум ужаны кутскиз. Матысь дыре нимысьтыз автомобиль элькунысьтымы вань 25 ёросъёстӥ ортчыны кулэ, школаосы пыраны. Питранъёс вылын кванториум нылпиослэсь робототехникая, аэротуспуктонъя, промышленной дизайнъя быгатонлыкъёссэс шараяны но азинтыны оборудование пуктэмын. Это целая такая стратегия реализации национального проекта образования на территории республики. Прежде чем мы, то есть, распределяем оборудование, закупки делаем, это идёт большая методическая работа с теми, кто на местах. Это новая жизнь сельских школ. Нырысетӥ ужан нуналаз кванториум Алнаш но Грах ёросъёстӥ котыръяз, ар пумозь эшшо 11 ёросъёсы вуылоз. Туннэ 12 часын нуназе элькунысьтымы гурт школаосын туала техникаен тырмытэм «Точка роста» центръёс усьтӥськизы. Сыӵе огъя Россия марафон радъямын вал. Туэ цифра но гуманитарий ӧръёсъя центръёс элькунамы 42. Тодады вайто, соос кылдытӥсько «Образование» йӧскалык ӵектослы луыса. Алнаш ёросысь Байтерек школа «Точка роста» программа улсын син шорын воштӥськиз. Висъям уксёлы выльдон-тупатъян ужъёс ортчытэмын. Пулэсь укноос пластикен воштэмын, выж пулъёс интые плитка вӧлдэмын. Ӧсъёс гинэ но табере уг ӟукырто ни. Нош куке татын «Точка роста» усьтӥськоз шуыса ивортӥзы, туж паймим вал, шуэ школаен кивалтӥсь Сергей Шушпанов. Ми паймим вал, мар со сыӵе «Точка роста», милемлы ваньзэ валэктӥзы, и март толэзьысен, апрель толэзьысен уже кутскимы татын ремонт лэсьтыны. Сыӵе техника милям нылпиослэн ужамзы ӧй вал ай, кудъёсыз али вуизы. И малпаськом, что соослэн результатъёссы олимпиадаосын но и школаез быдтэм бераз но со туж кельшоз, соослы тырмоз, умой луоз. Зэм но, программа улсын Байтерек школае тузи техника вуиз: квадрокоптеръёс, 3D принтеръёс, ноутбукъёс но мукет. Школалэн кивалтӥсез ачиз ОБЖ тодметэз нуэ. Та дырозь нырысетӥ юрттэт сётонэз валэктыны номыр вылын вал, шуэ. Табере тренажёръёссы вань. Таӵе ик кабинетэнызы данъясько Камбаркаысь Крупская нимо нырысетӥ номеро лицейын. Азьвыл плакатъёс, видео вылын ужаськом вал, шуэ ОБЖ-ен дышетӥсь. Нош али ваньзэ киын быдэстыны луэ. Мы вывели все седьмые классы именно во внеурочную деятельность. То есть после уроков ребята будут приходить и отрабатывать навыки оказания первой доврачебной помощи. Восьмой, девятый класс в основном ребята, те, которые желают поступить в вузы медицинской направленности, потому что им это очень надо. «Точка роста» центръёс гурт но пичи городъёсысь школаос бордын пӧртэм ӧръёсъя кылдытэмын. Одӥгаз школаын нылпиос информатикая, мукетаз технологияя, куинетӥяз ОБЖ-я тодон-валан люкалозы. 22-аз крезьгуро кунокуаос усьтӥськизы. Дышетонъя центр кык люкетлэсь: одӥгез со классъёс, мукетъёсыз коворкинг, шахматэн шудон, медиа но ӵектосъёсын вырыны интыос. Та центръёсын ужаны ар ӵоже 50-лэсь трос дышетӥсьёс тодон-валан басьтӥзы. 2024-тӥ арозь шаерамы 157 таӵе центръёс ужалозы ни. Борис Петров, Юрий Дроздов, Василий Хохряков, «Иворъёс». 3 аресозь покчиос Камбаркаысь «Лесовичок» нылпи садэ ветлыны кутскизы. Вераны кулэ, ясли-сад чыжак выль. Со «Образование» йӧскалык ӵектос улсын пуктӥськиз. Али яслиын кык группа гинэ ужа, бӧрысь усьтӥськозы эшшо кыкез. Нылпиос пичиесь на, анайёс соин уг дырто, шуизы дышетонъя ёрос управлениын. Нош покчиослы арес тырмиз ке, вань группаос тыро-пудо ужаны кутскозы ини. Давайте листочком помашем. Листочки. Выль выж вылын эктэм но кырӟам гинэ потэ. Но аресъем покчиослы выль шуэм номыр кадь ӧвӧл ке, визьнодасьёс шумпотэмзэс ватыны уг быгато. Камбарка карын та нуналъёсы ужаны кутскиз 80 нылпилы чаклам выль ясли-сад. Детсадмы туж выль, чебер, югыт. Милям татын выль условиос, выль оборудование. Настя, покачай Катеньку. Как Настя умеет качать? Вот так, не плачь, скажи, Катя, ты хорошая. Дарья Килина дышетсконзэ йылпумъяса нырысетӥ толэзьзэ ужа. Та покчи пиналъёсын ӵош со но адаптаци пыр потэ шуыны луоз. Покчиос мама, тётя шуыса сьӧрам ветло, шуэ. Соос али тямыс кузя. Вераны кулэ, выль ясли-садын уноез визьнодасьёссы егитэсь, штатсэс быдэсак тырмытӥзы ини. Та дыре кык группа усьтэмын. Азьланяз эшшо кыкез ужаны кутскозы. Но нылпиос туж пичиесь ай, пе, соослэсь арес тырмемзэс возьмало. Нош огъя Камбаркаын вить нылпи садзы. В каждом детском саду у нас есть группы младшего дошкольного возраста. И эти группы у нас были переполнены, потому что там всегда была очередь для детей до 3 лет. И с вводом данного объекта, вот этих яселек, у нас, естественно, уменьшилась очередь. Она не то чтобы уменьшилась, она практически у нас её не стало. 6 номеро «Лесовичок» ясли паймымон шулдыр интыын сылэ. 3 аресозь покчиослы татын ваньмыз чакламын. Ресторанын кадь ужан условиос кылдытэмын пӧраськон висъетын. Чылкак выль оборудовани пӧлысь пусйыны луоз пырсатон табаез, парен пӧраськонэз. Пищеблокын ваньмыз современный плита, сковорода, пищеварочный котёл, пароконвектор, ну, ваньмыз, ваньмыз выль. Отын милям вань холодный цех, первичный цех, мясорыбный цех, сухие продукты и моечная тара, ваньмыз, ваньмыз выль усьтэмын татын. Вератэк кельтыны уг луы эмкабинетэз но. Пиналъёслэсь тазалыксэс эскерыны, будэмзэс чакланы табере юг-юг висъетыны луоз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Удмурт кыл дунне» нимо ивор сётонъя но дышетонъя портал усьтӥськоз интернет вотэсын вуоно арын. Сое кылдытон бордын тыршо тодос институтысь ӧнерчиос. Кыллюкамъёс, электрон книгаос, нылпи садын ужасьёслы программаос, дышетӥсьёслы методической материал, пиналъёслы олимпиадаос — ваньмыз одӥг азе люкамын луоз. Кинлэн мылкыдыз луоз, со видеоез кылзыны быгатозы зӥбыса звуксэ. А так азьланяз вот кулэ луиз ке, соос учкозы сое. «Удмурт кыл дунне» порталэ пырись материал туала вакытлэсь но интернет вотэслэсь куронъёссэ чакласа лэсьтӥське. Со бордын али туж тыршыса ужало дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя тодос институтысь ӧнерчиос. Ужзы тунсыко, трос но пайдаё луыны кулэ. Валтӥсь инты басьтоз дышетон люкетэз, и соизэ али тужгес но ми чакласьком, со бордын ужаськом, малы ке шуоно именно пиналъёслы, кудъёсыз али гинэ дышетыны кутско удмурт кылэз, кыӵе ке но выль сямен соослы тунсыкогес мед дышетон радъяськоз шуыса, выль материалъёс дасясько. Порталлэн валтӥсь ужпумез — удмурт кылын тунсыкъяськисьёслы юрттэт сётон. Материал бичетъёсъя люкамын нылпи садын ужасьёслы, анай-атайёслы, дышетӥсьёслы но кивалтӥсьёслы. Нимысьтыз саклык висъямын удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёслы но. Порталэ онлайн пыр дышетон курсъёс пырозы. Озьы ик дышетӥсьёслэн но визьнодасьёслэн ужамзы сярысь иворъёс, тунсыко ужъёссы, шедьтонъёссы. Малы ке шуод, соослэн туж бадӟым копилкаоссы вань ни, со копилкаосты ми тоже татчы тыршомы люканы. Туж тунсыкоесь соослэн сыӵе шедьтонъёссы, ужазы кутыло ведь, и сое не только асьсэос гинэ мед быгатозы, а мукет дышетӥсьёс но сое кутыны быгатозы. Порталлэн огъясь кулэлыкез туж бадӟым, соин валче со бордын уж ар куспын уз йылпумъяськы. Портал ужаны кутскемез бере арысь аре ялан выльдӥськоз но азинскоз. Сое кылдытӥсьёс лыдэ басьтозы дунъясьёслэсь ӵектонъёссэс но дэмланъёссэс. Елена Плотникова, Ольга Арташева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Эстониын туала удмурт культура бичетлэн нырысетӥ люкетэз потӥз. Со туала удмурт сям-йылолъёс сярысь 10-лэсь ятыр тодос ужъёсты огазея. Матысь дыре бичетлэн кыкетӥ томез потыны кулэ. Ужлэн кулэлыкез сярысь вераз сое радъясьёс пӧлысь одӥгез, Эстониысь литературая музейысь тодос ужась Николай Анисимов. Ми саклык висъяны турттӥм али туннэ нуналын асьме удмурт культураын ортчись но кылдэм, луэм явлениослы. Со сыӵе ик история, со кылёз азьлапал тодосчиослы кыӵе ке аспӧртэмлыко факт луыса. Малы ке шуоно, али ӵемгес висъяське вал саклык азьлоезлы, шуом, реконструкциялы, кызьы со вал, кызьы ортчиз, нош тунсыко луэ ведь соиз но, куке асьме улон воштӥське. Лэчыт ужпумъёсты серем пыр вераны быгатӥсь но дӥсьтӥсь егитъёсты возьмало Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниын. Татын «Удмурт гурт» стендапе сюрон понна кастинг кутскиз. Солэн йылпумъянъёсызъя тужгес усто кылась-верасьёс быръемын луозы, собере соос стендапъёссэс калык азе коньывуонэ поттозы. Ми люкаськом егитъёсты, кудъёсыз действительно лэчыт быгато вераськыны, лэчыт гурт ужпумез ӝутыны быгатозы асьсэ вераназы. И соин ик, ну, стендап, ӝутско удмурт гурт, со сыӵегес вазиськонэз-а, мар-а, котьмар сярысь можно вераны, лэчыт ужпумъёсты ӝутыны асьсэ веранъёсазы. Туннэ понна та вал берпуметӥ ивортонмы. Ӟеч луэ.